Welcome to Spanish Class for Beginner. This beginner Spanish course will be available free here on YouTube channel /learn and will provide you with all of the information you need to learn Spanish from beginner to advanced level even if you don't live in a Spanish-speaking country. This is the 9th lesson in our beginner level Spanish course, and we will look at the Spanish verb, estar, to be. Earlier in this course, we saw the Spanish verb, ser. Yo soy, I am. Tú eres, you are. Él es, ella es, he she is. Which is also the verb to be. In Spanish, there are two versions of the verb to be, ser, and estar, when in English there is only one verb to be, I am, you are, he she is. Ser, and estar, are fundamental to the Spanish language, and from now on in the course, we will be using both, ser, and estar. Spanish verb, estar, conjugación. Estoy, I am. Yo, estoy. Estás, you are. Tú, estás. Está, he she is. Él está, ella está. Estamos, we are. Nosotros estamos. Estáis, you are. Vosotros estáis. Están, they are. Ellos están, ellas están. Spanish verb, ser, conjugación. Soy, I am. Yo, soy. Eres, you are. Tú, eres. Es, he she is. Él es, ella es. Somos, we are. Nosotros, somos. Sois, you are. Vosotros, sois. Son, they are. Ellos son, ellas son. As you can see, both, ser, and, estar, appear to mean the same thing, the verb to be. However, we use one or the other depending on the sentence. When to use, ser. In generally speaking, ser, is used when describing permanent things. It is important to be clear on when to use, ser. Let's look in more detail what situation should be used in. Soy Pedro. Soy Pedro. Soy hombre. Soy hombre. Soy de España. Soy de España. Soy médico. Soy médico. Soy alto y moreno. Soy alto y moreno. Soy honesto y trabajador. Soy honesto y trabajador. When to use, estar. Estar is used when describing temporary things. Let's look in more detail when to use, estar. Estar, example sentences. Estoy en Londres. Estoy en Londres. Estoy contento pero cansado. Estoy contento pero cansado. Estoy de vacaciones. Estoy de vacaciones. Two verbs to be. A challenge, but you can do it. Having two verbs to be to contend with is one of the trickier parts of learning Spanish, for English speakers. When you just have one equivalent verb to be in your own language, and are only just starting out learning a new one, it is a challenge for sure, to process two different verbs translating to the same thing. Most students, however, get the hang of ser and estar fairly quickly. Getting a feel for ser, applying mainly to permanent descriptions, and estar, applying mainly to non-permanent descriptions helps distinguish the two verbs. We must be careful, though, as estar is not always only used with non-permanent descriptions. We use estar rather than ser when describing location,
even when a location is permanent. For example, estoy en el restaurante. Estoy en el restaurante. Madrid está en el centro de España. Madrid está en el centro de España. The first sentence follows the general rule of estar, being used when describing something that is temporary. I am in the restaurant, but I won't always be in the restaurant. The second sentence, however, describes Madrid being in the center of Spain, which is a permanent location. Madrid is not going to move. So, we must always be careful to remember that, with any kind of locations we always use the verb estar, rather than the verb ser. Now, let's see an example conversation, two friends talking by telephone, illustrating the different uses of estar. Hola Juan, ¿cómo estás? Estoy bien, Ana. ¿Y tú? ¿Dónde estás? Hace mucho ruido. Estoy en un pueblo que se llama Marchena. Hay un festival. Toda la gente está muy feliz, comiendo, bebiendo y bailando. Suena genial, Ana. ¿Dónde está Marchena? Marchena está en Andalucía. Cerca de Sevilla. Hace calor. Sí, hace mucho calor hoy. Estoy cansada porque he estado al sol todo el día. Intenta encontrar algo de sombra. Y una cerveza fría. Buena idea, Juan. Estoy un poco enferma, pero estaré bien después de una cerveza fría. ¿Estás sola en Marchena? No, no estoy sola. Estoy con mi amiga Irene. Ella es de Marchena. He venido a visitarla. ¿Cómo conoces a Irene? Ella es doctora, como yo. Trabajábamos juntas en Madrid. ¡Qué bien, Ana! Que lo paséis muy bien juntas. Gracias, Juan. Te veo cuando vuelva. Now is the time to practice memorizing and speaking. Please repeat after me. Estoy. Estoy. Estás. Estás. Estar. Estar. Estamos. Estamos. Estáis. Estáis. Están. Están. Soy. Soy. Eres. Eres. Es. Es. Somos. Somos. Sois. Sois. Son. Son. Estoy en Londres. Estoy en Londres. Estoy contento pero cansado. Estoy contento pero cansado. Estoy de vacaciones. Estoy de vacaciones. Estoy en el restaurante. Estoy en el restaurante. Madrid está en el centro de España. Madrid está en el centro de España. That is all for this lesson about the Spanish verb, estar, to be. Other Spanish verbs we have seen so far in this course are ser, querer, and tener. There was lots of very useful information in this lesson, which we recommend that you practice by creating your own similar sentences. In our next Spanish lesson,
We will practice more with estar, using the verb to give and follow directions, and to describe where places and things are located.